Suav saib, los yog kwv tij Hmoob Suav saib. Ua cas peb cov nyob kiag teb chaws Suav, peb pom lawv hais xov xwm hais luaj li, ces kuv mam li los piav nej mloog na. Ntawm no peb yog pab uas nrog Kws Lis ntag os. No kuj yog thawj thawj lub hauv tauj uas peb mus hu nkauj na, tab sis nws yog hnub xiab ib kiag xwb os. Qhov hais tias tsis muaj neeg yeej muaj thiab, pas mas 20 tawm leej tej ntawd na. Tiam sis raws yam li peb paub ntawm kab lig kev cai Hmoob Suav no mas lawv tseem zoo yam li peb Hmoob Nplog thiab hais tias hnub xiab ib ces lawv tsis tau pub siv nyiaj, tsis tau pub tawm rooj mus ua dab tsi li os yom, ces hnub xiab ib no thiaj tsis tau muaj neeg coob os. Mas cov tuaj tau li no mas nej xav hais tias seb puas yog nyiam no xwb los mas, thwm qhab xam maj tawm kev cai tuaj na. Qhov no yog thaum peb tab tom tawm ntawm lub tsev thaiv ntaub los na, kuj npaum li no thiab mas. Coob tsis coob los nej mam li saib na yom. Ces txuas ntxiv qhov no ces peb kuj ho yuav mus toj rau hnub ob na. Ces hnub no kuj yog hnub ob ntawm lub zos Muaj Khoo uas nag hmo kuv hais ntawd na. Ces thaum no kuj yog thaum kuv hu nkauj Hmoob Suav ces xiv kiag tib qho tias lawv tsuas yog saib thiab lawv thaij, lawv tsis xiv li peb Hmoob Nplog thiab Hmoob Thaib Hmoob Mes Kas na. Vim hais tias lawv yog neeg txaj txaj muag na, ces kuj twb muaj neeg coob li no thiab ne. Tiam sis lub caij no ces kuv ho thaij tsis tau thiab vim hais tias ho muaj tsis tau tus thaij tau kuv thaum kuv muag tsho es lawv los sib tw yuav coob coob ntsauv kuv thiab tiag, xiam dais tshaj li. Ces lub sij hawm no kuj yog Malia tab tom hu nkauj na, kuj yog zaj xub thawj lawm thiab xwb os. Tag li ntawd ces peb kuj los mus rau lub zos tshiab, taug kev yog 5 xuab moos na. Ces kuj tshwm plaws rau lub nroog Sij Peem los yog Suj Peem ni lawm, paub tsis meej thiab na. Tiam sis hais li ntawd xwb yeej neeg nkag siab lawm. Ces peb kuj yuav mus hu nkauj rau lub concert tshiab lawm na. Ces ntawm no kuj yog thawj thawj hnub os, kuv thaij tsis tau kuv hu li os. Tiam sis kuv mam li thaij lawm rau nej saib os. Tib neeg twb coob npaum no thiab twb txhawb nqa npaum no los mas, theeb thij hais tias peb yog cov mus thaiv ntaub sau nyiaj lawm. Yog hais tias nej xav tias tso dawb yuav npaum li cas na, npaum no ces twb yog ib kiag li lawm. Ntawm no ces kuj yog tij Npawg Tooj mus hu na, kuv mam li tso Nuj Nplhaib nkawd hu rau nej saib thiab os. Ntawm no kuj yog tij Nuj Nplhaib nkawd na. Nej yuav hais xov xwm mas nej yuav tsum los muab cov video ntawm peb cov mus ua ke kiag no es peb thaij peb thiaj li txawj thaij neeg thiab thaij tus hu thiab na pob. Nej thaij nej muab xov xwm nej txhob txwm mus muab ntawm cov neeg uas lawv thaij tsis pom qhov neeg li, nej txhob txwm mus hais lawv tsis zoo xwb es. Peb tib neeg no mas ua tau yam zoo mas yeej tsis coj los qhuas li hos, tsom yam phem coj los hais xwb yom. Ces qhov no txuas ntxiv mus kuj yog Npawg Lem thiab Kab Zuag Lis nkawd na, nkawd kuj los hu ib txoj nkauj thiab. Kuv cov tsho ces cov pawg lug ntawd tiag, kuv ces ua ib tug mus koob txawj txawj thaij tiam sis tsis muaj tus thaij tau kuv li ces tu siab heev lawm lauj. Ho nej paub tias peb tej tug ntxhais na maj li maj, xam maj tsis nco qab rau khau tas. Pheej los rau khau qiv no nyob sib tham nce hu nkauj mam rau khau siab no ces zag nuav tsis li zag u ces nce sam tiag los thiaj li rau tau sab khau no lauj. Ces ntawm no kuj yog thaum kuv mus hloov kuv cov tsho es kuv los muag tsho rau cov phooj ywg uas txhawb nqa kuv lawm nawb. Thiab qhov video no tseem yog lawv thaij tau lawv muab tso tau khuej som es kuv tseem thov kom lawv rub rau kuv saib xwb os. Muab tso rau nej saib hais tias hnub thib ib ces kuv kuj mus hu nkauj thiab dance me me li no nawb. Ces ntawm no kuj yog hnub thib ob, lub caij uas peb ua si no ces vim hais tias lub sam thiaj no nws yog peb lub uas peb thaiv ntaub tag lawm ces peb thiaj li ua si muaj plhus me ntsis lawm los nej txhob cem cem peb thiab los vim hais tias nws tsis yog lub sam thiaj tso tshav na, nws yog lub sam thiaj uas thaiv ntaub ces twb tsis tau muaj leej twg pom peb li tab sis peb yeej thaij rau sawv daws pom. Peb pab pawg no ces txawm neeg tsawg thiab coob los cov duab peb thaij tawm ces yeej yog peb nyob peb lub ves thi liab ploog no xwb na, tsis tau mus koom nrog leej twg li os. Thiab hnub no ces tib pliag xwb ces tib neeg coob coob puv nkaus tiaj thiab cua los hlob hlob pam paug peb qhov muag tais ces neeg los coob coob thaum lub vib nas this thaum kawg ces hnub thib ob no kuj txog tij Npawg Tooj thib ces tij Npawg Tooj kuj pab kuv muag kuv cov tsho na ces kuv thaij tsis tau thaum uas peb nyob deb deb lawv hu kuv tig pem tig nrad tig pem tig nrad muab kuv cov tsho kuv muag tsis yeej. Cov muag tsho nyob saum ves thi xam maj yog peb plaub leeg diam peb twb muag tsis tag li na. Vim tias cua hlob hlob thiab ces cov nav hoob yeej tsis pab tawm los thaij peb li ces kuv thiaj li muab thaij tau ib nyuag qho me me sawv thaij li no xwb ces hnub no kuv kuj tau nyiaj ntau kawg li thiab na. Ua tsaug rau txhua txhua tus uas txhawb nqa kuv ces tsaus ntuj kuv thiaj li los yuav ib nyuag qho npias me me rau peb sawv daws haus ua kev zoo siab os. Peb Hmoob ces peb los nyob tau ob peb hnub no ces nej saib seb. Txaj lub no ces txawm yog kuv lub ntag na. Kab Zuag lub, Malis lub. Peb cov txaj mas haib tiag tiag. Ces ntawm no kuj yog peb yuav taug kev mus rau lub hauv toj tshiab lawm os. Nim nqa rawv leej twg ib lub paj nrog nraim yus mus ua ab lawm. Tam sim no yog peb tab tom caij tsheb mus pem lub zos Phiv Yiem lawm os. Ces ntawm no kuj yog thawj thawj hnub uas peb mus txog nawb, peb tab tom yuav nkag rau hauv peb lub concert ces nej mam saib seb lawv nyiam los tsis nyiam Nuj Nplhaib thiab Npawg Tooj nkawd ces saib aus. Tsis tas a thib npais ntau ntau laj laj hais lus. Ho peb li ces peb yeej paub zoo hais tias peb yog cov uas zoo yam li cov hnub qub uas mus xeem nkawd xwb nawb. Vim hais tias tim Hmoob Suav no ces nws kuj yog ib yam li nej hais thiab os, zoo nkaus li lawv nyob lawv ib lub ntuj kiag li lawm, ces lawv yeej tsis paub tsis pom peb cov uas niaj hnub no tawm YouTube tawm Facebook nrov npaum cas los lawv tsis paub os, lawv tsuas paub Npawg Tooj thiab Nuj Nplhaib thiab lawv cov uas lawv ua movie muag CD puag txheej thaum ub xwb na. Peb thiaj yog cov hnub qub uas mus xeem rau lub hnub lub hli ib yam li tij Npawg Tooj thiab Nuj Nplhaib nkawd xwb los peb yeej zoo siab txaus siab pom txhua leej txhua tus nyiam thiab hwm nkawd, peb yeej zoo siab heev li lawm os. Yus muab hais kiag tias kom lawv tsis paub peb ces kuj tsis muaj thiab os, lawv yeej paub peb thiab tab sis paub tsis cuag nkawd xwb, vim hais tias tam sim no khuej som los kuj muaj, lawv yeej muaj peb cov nkauj mus tso tso tod, tiam sis tsuas yog yus tsis mus kov tsis muaj leej twg swm yus xwb os. Cov uas lawv nyob nyob rau sab Suav mus kov kov li Tub Me los li Nkauj Kub lawm ces lawv mus kuj muaj phooj ywg los paub lawv thiab os, tiam sis peb tsis mus ces tsis muaj leej twg los paub peb li nawb. Ho kuj muaj cov tshiab tshiab uas los thov nrog yus thaij duab los nws kuj muaj thiab yom, tiam sis yog yus lawm no ces yus thaij tsis tau tej ntawd xwb os. Ho xws li ntawm peb pab no no ces kuv kuj yog ib tug uas yus tsis xav hais yus li na, vim hais tias yus hais ces nkawd yuav qhuas yus xwb na. Kuv yog ib tug txaus ntshai nyob rau hauv peb pab no vim hais tias thaum twg kuv nce kiag sam thiaj ces tub ceev xwm pheej los kuaj peb tas li xwb na. Ces ua li peb tseem tso dag muab kuv tso puag tom qab xwb kom twb kawg es tub ceev xwm thiaj tsis los no tas li xwb na yom, vim hais tias thaum twg kuv nce sam thiaj no ces kuv pheej ua ntsis qoj haib no ces teb chaws Suav no ces lawv tsis tshua nyiam cov qoj haib haib thiab ua haib haib no lawv hais tias coj tuaj rau pej xeem los yog tej me nyuam no saib ces tsis zoo no ces lawv tsis tshua pub peb mus ua haib haib. Ntawm no ces kuj yog tij Kws Lis los faib nyiaj ua dej siab rau peb cov neeg Hmoob txhua leej txhua tus nawb. Nej hais xov xwm yuav au xov xwm mas muab tej qho zoo zoo li ntawm peb no mus hais mas thiaj li paub, qhov zoo mas ho tsis kam hais li no tiag. Dag nej hais tias lawv tsis muab nyiaj li tiam sis Hmoob Suav li ces peb tus tswv coj peb mus no lawv muaj paj ces lawv yuav paj na, ib riam paj loj loj twb yog 100 yuam lawm. Ces yeej zoo ib yam li txhawb nqa lawm, ho lawv mus thaij duab xwb ces lawv twb tau nyiaj ntau heev li los Nuj Nplhaib thiab Npawg Tooj nkawd na. Ntawm no ces tsuas yog leej twg tawm mus thaij duab ces yeej tau nyiaj, tab sis mas peb tub nkeeg dhau peb tab niam tawm mus li peb pawv yaim. No ne, coob npaum li no ne, muab hais los ces Hmoob Suav yeej tuaj txhawb nqa tshaj plaws li lawm os, tiam sis tsuas yog hais tias lawv hais lus kuv tsis to taub li. Tab sis nyaj tej zaum tij Npawg Tooj thiab tij Nuj Nplhaib nkawd nkag siab kawg os, ho kuv ces kuv tsis paub lub dab tsi li os. Kuv hais qhia rau nej os, kuv mus concert lawm kuv thiaj li muab saib tau, kuv pom hais tias Hmoob Suav thiab Hmoob Nyab Laj lawv tsis muaj suab qw, tsis muaj suab xias li peb Hmoob Nplog hais li yom. Lawv tsis paub npuaj tes li thiab os, tiam sis mas lawv nyiam thaij video heev li na. Koj nce mus saud ces lawv cov koob ces nplawg ntia li no xwb mas ho txawv peb Hmoob Nplog thiab Hmoob Thaib os, tiam sis ntshe vim hais tias lawv nyob deb deb ces ntev ntev peb mam mus txog ces lawv thiaj li thaij rau lawv tau saib. Ho zoo li uas peb Hmoob Nplog thiab Hmoob Thaib ces niaj xyoo sib ntsib ces ntshe lawv kuj dhuav thiab yom. Ces ntawm no kuj yog hnub tshiab hnub thib ob na. Hnub thib ob no ces kuv tsis tawm mus thaij li los kuv thaij tau me me li no lawm xwb os. Ces ntawm no kuj yog kuv kom lawv pab thaij kuv hu nkauj me ntsis li no tag ces lawm ces peb npaj tag kis ces peb los tsev lawm xwb os. Es zoo siab ua tsaug rau txhua tus uas pab saib kuv daim video no tas na, mam li sib ntsib dua.